säästetään elämänä läpi etsivä. Vahel on suured inimesed palju abitumad, kui nad ise tahaksid. Praegusel ajal on võimatu, et eeskujulik nõukogude kooliõpetaja ei kuulu komparteesse. Uurimisega on süüdistuse juurde tulnud. Sa ei tohi kodud! Mis sa annud? Kõrvus on maailma! Meelu! Kus sa jooksed? Lihtsalt varsti me oleme kõik vangis. Ära nuta, tädi Anne. Siberisse saaksid ju jälle on ainaka kokku. Meie linna lastel.